Ranjita debbarmani bag thanai 18 tariko kwmawi thangmani bazaro thangtini bazar thangti kwmawi thangmani bisingo tini 20 tariko no bini o bag phai rwphai teisa bini rang manui je tongmani o bag ni manui bebangno sampuno khe belai no kupulung khano manphikha manmani bisingo no bono jera rwphainai bono belai kheno hambai jano khatai khakchama yapharkha tamole thanai ulo bo media social media phai kok samani bisingtwi no omaike lukorok saimani bono phone khai phone number mani bising phone khai bono teisa yaphari rwkha o bag o pan card rok tongmani bising tai rang ri tongo tai rangchak manui rok tongmani no aboni belai kheno teisa manphikha bebak no sampuno abo manui ni bo khushi wngwi tini teisa social media o phai kok sana nangkha Ranjita debbarma belai kheno hamjaka khakjaka bono o luku je bono je mano hwnwi rwphainai na aboni bagwi bo nukjagui saka Hambai jotono no tai lukuno no bo hambai rwkha hai khe samung. 6 tarik ni je bag kwmao hwnwi samani kwmai thangkani samani abo bahai khe nung tini mankhani sana hwnwi samani bahai khe mankha saka. Sarabo hongkangke ang je 18 tarik ni bag kwmamani abo ang miyao bidu ang sarugui togrokha ko nongni twino nongno kobogui norong no kwsarui ang ani bag kwmamani no sanani hwnwi hongke saipaibai ang tisaipaibai borok ano kol khai horo ngko nini manui ani yagosi nung phai tlang thangpai hwnwi ano borok sa horo ang miyao no oko miya 20 tarik no ang bidu bo khayo hongke 20 tarik no borok ani rang no bo mankha hwnwi borok ano sahorui kipilei rwkha manui khe bebak no rang ri nini manui rok bebak sampuno rok tong. Ani rang rok je ani bego manui tongma ang bebak manbaikha sar abo khai kilekha no. Bono bahai khe hambai na je bo nini manui Ani bag no bo je manui tlangui tonui je ano yaphre mani bono ang belai hambai maro manui rwphainai rok no ang belai hambai maro ani je mani manmani ang belai no bwkha tongthoka manui rwphainai rok no ang belai hambai maro ani je mani manmani ang belai no bwkha tongthoka.